Maka, ubena amal kebaikan sekecil apapun, silakan kerjakan. Aneuk tulo ikab lé sidom. Tajak tanyoe tapeubla aneuk tulo nyan meuseulamat. Kadang ngon nyan tamong syeuruga. Kadang ngon péng 1000 nyang neutiek lam caleng meuseujid, ngon nyan geupeutamong tanyoe lam syeuruga lé Allah. Pucak meuseujid saboh sidroe tapeugöt gohlom teuntèe. Karena si tapeugöt pucak meuseujid barangkali meunyoe hana tateumé peugah bak ureueng laén hana seunang. Péng 1000 tatiek lam caleng han tajeuet peugah. Kadang ngon nyan tamong syeuruga, Teungku. Oleh karenanya, amal ibadah nyang rayeuk tapeubuet ubé ék, nyang ubit bèk tatinggai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana ila dinil Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi dzawil kiram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Setelah tanyoe pujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala ateueh bandum limpahan nikmat dan karunia-Nya kepada geutanyoe, mudah-mudahan deungon nikmat Allah, tanyoe ka troh keunoe uroe nyoe untuk talaksanakan saboh beban yang telah dibebankan oleh Allah, yaitu salat Jumat. Seulaweuet saleuem tanyoe kirém pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau juga nyang ka lheueh geupeuleumah bak geutanyoe keubeunaran dan keubatilan. Pada pengurus masjid yang ulôn tuan muliakan, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada uroe yang berbahagia nyoe, tanyoe ka na di teungoh-teungoh buleuen Maulid, buleuen keulahiran Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom tanyoe sampaikan segala rukun dua al-khutubah dalam watée nyang cukup terbatas, mari geutanyoe pasoe bacut mau'izah nyang kira jih bermanfaat untuk khatib yang menyampaikan dan untuk sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, andai kata mungkin. Uroe nyoe, teungku-teungku yang berbahagia, tanyoe manusia, khusus jih nyang na di Aceh, alhamdulillah, Allah neupeulahé geutanyoe ateueh saboh agama nyang memang hana laén agama nyang geuakui lé Allah seulaén daripada agama geutanyoe, yaitu Islam. Nyang Islam nyoe nyang geuba keupada geutanyoe geupeuturi Islam oleh Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi teulheueh neuba ajaran Islam, neupeugah aturan-aturan Islam. Nabi neupeusatukan geutanyoe deungon ucapan, "Al-Islamu kal jasadi wahid." Islam bagaikan tubuh yang satu. Ujong gaki keunong duroe, ulée rasa sakét. Jaroe teutak, gaki meurasa sakét. Islam demikian, teungku-teungku yang berbahagia. Islam di Aceh hana sapeue na masalah. Islam di luwa nanggroe teungoh meumasalah, sama dengan Islam di Aceh teungoh meumasalah. Uroe nyoe teungku-teungku yang berbahagia, dikeue mata walaupun hana tajak, lewat koran dan lewat berita bak TV. Saudara geutanyoe nyang teungoh ru ie mata di Palestina, tanyoe di Beureunuen meurasa ru ie mata. Teuma apakah tanyoe Beureunuen na payah jak keudeh, jak muprang, jak lawan Amerika, jak lawan Yahudi? Hana mampu di tanyoe. Andai kata mampu, wajéb jak, tapi hana mampu. Paleng kureueng geutanyoe uroe nyoe, doa. Lakée bantu bak Allah. Allah beuneupeulheueh saudara geutanyoe di Palestina, beuneupanco kaum kafé. Nyan paleng kureueng. Seulaén bak nyan, mungken na aneuëk-aneuëk geutanyoe tiep uroe dijak theun caleng kirém bantuan u Palestina. Nyan ubena keumudahan, ramé-ramé, 1000 sapo, 2000 sapo. Na rasa nyang bahwa sakét saudara, susah saudara, meurasa susah geutanyoe. Apabila na ureuëng nyang mampu geubantu ngon seunjata, mampu geubantu deungon anggota, han geubantu. Uroe nyoe nyang paleng taseudihkan, teungku-teungku yang berbahagia. Negara-negara Islam nyang laén, nyang ubé-bé raya negara Islam, nyang meumacam modern seunjata na, tapi hana pernah turun tangan untuk membantu Palestina. Seolah-olah Palestina nyang uroe nyoe teungoh meurasa susah, mereka itulah yang akan merasa. Nyang paleng taseudih meunurot isu-isu, negara kafé na nyang ingin bantu Palestina, walaupun dengan alasan-alasan yang lain mereka. Sementara negara Islam diam-diam mantong. Dikala tanyoe Islam disinoe jiprang lé ureuëng laén, ureuëng laén Islam pat laén ngieng mantong. Nyang uroe nyoe lagée nyoe teungku keuadaan Islam di donya uroe nyoe. Kadang-kadang di saah-saah tabuka televisi dan takalon berita-berita dihantam kaum Palestina lé awak Yahudi, serius takhém tanyoe. Takalon beuha meureuek aneuk bom, 50 boh tingkat rumoh daripada kaum muslimin di Palestina hanco. Deungon cara geumbira tangieng dan taceurita bak ureuëng laén, hana meurasa seudih. Padahai uroe nyoe teungku watée tabuka koran, watée bak peurtama bak koran lambang ureuëng-ureuëng nyang dihantam di Palestina, muka ka meudarah, aneuëk ka batah apa siblah, payah tatôb koran, han sanggob tabaca. Bék lé takheun taceurita deungon cara teusenyum-senyum taceurita keuadaan bak gob. Oleh karenanya, teungku-teungku yang berbahagia, kirimlah doa kepada saudara geutanyoe di Palestina. Karena tanyoe han mampu tajak keudeh. Kirimlah semudahnya harta benda untuk saudara tanyoe di Palestina. 5000 sapo ubena kemudahan. Deungon ramé-ramé bacut sapat meusaho. Ka lheueh dirasa lé saudara geutanyoe nyang di Palestina bahwa na saudara di Aceh, sehingga na troh bantuan. Memang taneuk jak keudeh, taneuk lawan Yahudi, Hana mungkin. Seunjata parang payah tamé, igob ngon nuklir. Hana mungkin tajak. Tapi bèklah sampai-sampai watèe tabaca beurita, tariwayat beurita nyan bak ureueng laén deungon cara muka nyang sangat serius, nyang ruméh dan seunang. Seolah-olah uroe nyoe diancam awak Palestina. Padahai Palestina ureueng Islam. Tanyoe hana meurasa sapeue-sapeue. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Allah neupeugah, "Innad dina indallahil Islam." Saboh-saboh agama nyang geuakui lé Allah hanya tok Islam. Walaupun agama di muka bumoe jai that-that, nyang geuakui lé Allah hanya Islam. Maka teungku-teungku nyang berbahagia, Allah neupeugah dalam surah Ali Imran, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih." Hai ureueng nyang meuiman, tatakot lé gata keupada Allah seubeutôi-beutôi takot. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk tamaté gata keucuali lam agama Islam. Tanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, siapa yang mampu mengerjakan demikian? Haqqa tuqatih, sebenar-benarnya takut. Soe ya Rasulullah nyang mampu lagèe nyan?" Jaweueb lé Nabi, "Ati'ullaha manistata'tum." Tataat lé gata keupada Allah seukuasa gata. Taat keupada Allah kon hanya seumayang. Taat keupada Allah kon hanya peudong beurjamaah. Taat keupada Allah kon hanya puasa sunat Hamèh dan Senin. Ateueh nama buet nyang membela agama Islam, membela bangsa Islam. Bandum taat keupada Allah, sehingga ureueng nyang bela Islam maté geuanggab maté syahid. Teuma uroe nyoe syedara tanyoe teungoh diancam lé kaum Yahudi. Itanyoe hana mampu tajak keudeh, hana mungken. Kirém doa lewat kunut nazilah, lewat lheueh taseumayang taleueng jaroe, hanjeuet tabaca bahasa Arab, bahasa Aceh, Allah geuteupeue. Ya Allah, neupeulindong kaum kamoe nyang Islam di Palestina, neupeuhanco kaum Yahudi. Bahasa Aceh aju hanjeuet bahasa Arab. Tatiek seudeukah lam caleng meuseujid, takasat, "Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe, beuhanco kaum Yahudi." Tapi nyang seudeh di uroe nyoe kon nyan, neugara-neugara Islam ka meurasa alang ngon awak Yahudi. Na neugara nyang neuk bantu Palestina diancam lé awak Amerika kareuna ka mutang bak Amerika, han jeuet bantu lé, dikoi balah deundam lé Amerika, ateueh tanyoe kayée nyan. Ka meujasa ngon kafé, hana lé ingat gaséh sayang keupada ureueng Islam. Igaya-gaya si bantu Palestina. Kamoe na kamoe siapkan aneuk bom keupada neugara-neugara nyang bantu Palestina. Ngon gara-gara nyan leupah ramé ureueng yö, Teungku. Arab Saudi Islam tok, tapi tidak berkutik bagaimana diancam Palestina. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Tanyoe rakyat jeulata hana seunjata. Seunjata nyang ampuh tanyoe hanya tok doa. Dan sebagian kecil harta nyang na kemudahan tatitip bak ureueng peusapat takirém keudeh. Takirém keudroe dah na droe kirém. Dikirém lé ureueng nyang kirém. Na simpatisan terhadap ureueng nyang ingin membantu Palestina walau lewat 5.000 rupiah. Meunyoe Palestina ka hanco, Teungku, dipeuseuk lom. Mekah akan dihancurkan dari jameun sasaran. Sabab Yahudi ka geupeugah keudroe lé Tuhan, nyang Tuhan peugah, yakin, Teungku. "Walan tarda ankal yahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyata Tuhan peugah. Kon ata ulama peugah. Ulama hanya geubaca sagai. Han teungeut iéh Yahudi, han seunang jiduek, han bangai pajoh bu seulama ureuëng Islam gohlom sajan jih. Meunyoe ureuëng Islam han geutem, ban han geutem ikot sajan jih, nyang keu lagée nyan ipeugét. Abéh nanggroe Arab, dimulai pat nyang na nanggroe Islam. Meunyoe geutanyoe sineuk aneuëk bom. Oleh karenanya, teungku-teungku nyang mari geutanyoe bersatu. Paleng kureueng bersatu, até geutanyoe bersatu, berdoa sama-sama. Supaya Palestina beuleupah, nyang ka syahid, nyang ka keunong seunjata-seunjata kafé, beugeuhitong syahid lé Allah, beugeubri syeuruga lé Allah keu mereka-mereka. Nyang mantong udeb beuseulamat. Hingga Islam di Palestina beukekal sampai dunia kiamat. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Uroe nyoe meurasa weueh até teuh, Teungku. Ureuëng Islam di donya leupah ramé. Tapi ureuëng Islam diancam oleh ureuëng nyang kon Islam. Ureuëng Islam nyang laén, neugara teuh diancam. Neugara Islam nyang laén seungab mantong. Neugara pulan diancam, neugara geutanyoe nyang Islam seungab. Diancam neugara geutanyoe neugara Islam, neugara laén seungab. Di awak kafé sabe-sabe kafé meubantu-bantu. Geutanyoe Islam sabe-sabe Islam hana meubantu. Nyang paleng aneh na ureuëng Islam nanggroe Islam nyang seunang bantu kafé. Kiban ka nanggroe, kiban ka ureuëng uroe nyoe. Pakon bantu kafé? Na ekonomi nyang geucok dari kafé. Bantuan dari kafé silakan teurimong. Tapi meunyoe kafé diancam, tanyoe hana istilah halang ngon bantuan jih nyan. Ijok bantuan. Tanyoe gampông ijok bantuan lé kafé peugah dayah jeuet, cok. Tapi bék jak lakée bak kafé, bék jak meuleumeh-leumeh, bék jak lakée péng bak kafé. Bék jak peureundah droe ngon kafé. Meunyoe dijok, cok. 3 juta jok, 4 miliar cok. Tapi bék jak theun-theun tadah bak kafé, Teungku. Sehingga tanyoe meurasa alang. Ijok péng lé Cina nyoe, Teungku, neupeugét meuseujid, cok, peugét meuseujid. Hana peue-peue. Ijok péng lé Cina peugét dayah, peugét. Nyang bék jak theun-theun amplop bak keudè Cina. Malée geutanyoe Islam. Ureuëng nyang hana that malée lé ureuëng ubak-ubak kafé gét meulakée. Tanyoe ureuëng Islam wajéb peutheun mong ngon kafé. Istilah jih, teukira jih tanyoe hana bu 3 uroe, meunyoe ikeue kafé sie leumo, walaupun tamutang. Pajoh sie leumo, bék peudeuh gasien ikeue kafé. Nyoe teutrok kafé keunoe jak meuleumeh-leumeh, jak theun-theun jaroe. Jak peuhina Islam nyan. Seolah-olah ureuëng Islam ka deuek, jak peuleumah bak kafé. Tapi meunyoe ijok, cok. Nyang bék jak peugét proposal. Meunyoe tapeugét proposal bak kafé nyoe keu lagée nyoe keuadaan. Di saat saudara tanyoe diancam lé kafé laén, na neugara nyang ka beujasa keu geutanyoe. Hana jeuet bantu lé, teupeh peurasaan ngon neugara nyan. Padahai neugara nyan kafé cit. Hadirin nyang ulôn tuan muliakan. Pakon meunyoe geutanyoe keunoe Aceh cukup brat-brat, aneuëk bom nyoe aneuëk bom jih. Pakon keudeh hana? Seuharôh jih nyang tahadapi lé geutanyoe, Teungku. Oleh karenanya, Teungku-teungku yang berbahagia, beuna terasa dalam hati geutanyoe bahwa Islam nanggroe laén diancam lé kafé, nyan terasa geutanyoe diancam lé kafé. Kon ureuëng nanggroe nyan, tanyoe keunong. Karena tanyoe ngon ureuëng nyan saboh. Walaupun kadang berbeda mazhab, berbeda paham, tapi ateueh nama Islam satu. Meunyoe diancam nanggroe jih, ureuëng mazhab Malik, tanyoe ureuëng mazhab Syafi'i, takhém. Diancam nanggroe laén, ureuëng mazhab Syafi'i, ureuëng mazhab Malik geukhém. Padahai dasar jih Islam tu. Oleh karenanya, mari teungku-teungku yang berbahagia, Islam nyang geuba lé Nabi, agama dari Allah. Dan Islam nyoe kon masa Nabi Muhammad phon. Masa Nabi Adam phon Islam, cuma syariat berbeda-beda. Kan Nabi Adam agama kafé kan? Syariat berbeda-beda. Geupeusatu tanyoe lé Nabi. Nyang pertama, ureuëng Islam di saat musim haji nyang kana keumampuan, jak keudeh. Peubuet rukon haji. Walaupun na program ureuëng laén, kubuet u Meukah jak u haji, u India kan jeuet cit. Nyan program manusia. Kan ata Allah peugah. Allah geuyue jak u Meukah, isinan teumpat jak u haji. Walaupun na ureuëng-ureuëng laén, kadang jak u haji bak kuburan inoe gampông. Meunyoe neujak dari Aceh Barat, meunyoe hana péng tajak u Meukah, na haji gampông. Daerah Aceh Barat, daerah Jam, na haji gampông. Nyan haji ureuëng nyang peugét. Nyang haji geupeurintah lé Allah, u tanoh suci Meukah. Di Jram, na meunyoe ureuëng han sanggob jak keudeh, jeuet jak u Pulo Ie. Bak kuburan jak wukuf inan. Nyan tanyoe ciptakan, nyang geuciptakan lé Allah, haji di Meukah. Dalam saat baroesa kana karab-karab na program keuneuk pinah Meukah u India, keuneuk pinah Ka'bah u India. Bék ureuëng Meukah bandum jak ureuëng jak u haji meusak-sak. Allah neupeurintah u haji Meukah. Iban jak pinah lokasi lé nyang laén. Oleh karenanya, meunyoe Islam menyatu, insya Allah hana si jiubah peue nyang jiubah, nyang diprogram lé ureuëng-ureuëng nyang kon Islam. Mudah-mudahan Islam akan kekal selama-lama di bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik dalam bumoe awak kulét putéh maupun dalam bumoe awak kulét itam. Yang namanya Islam, meunyoe na ibadat, kulét putéh, kulét itam, asoe syeuruga. Nyang kon Islam, wajah berseri, kulét putéh licén. Meunyoe até ateueh agama nyang kon Islam, wajah nyan akan itam jeuet keu asoe neuraka. Alhamdulillah, geutanyoe geubangkét lé Tuhan, geupeulahé dalam pruet, dalam kandungan indatu teuh nyang mukmin. Meunan lahé u donya hana payah tamong Islam, langsung lam Islam. Karena mak teuh Islam, nek teuh Islam. Ban lahé ka geuanggab tanyoe ureuëng Islam. Meunyoe lahé lam kandungan kafé, barô jeuet Islam, apabila jih ka itamong Islam diucap dua kalimah syahadah. Nyoe nikmat nyang paleng rayeuk, Teungku. Rezeki nyang paleng rayeuk. Rezeki kon hanya péng, rezeki kon hanya breueh. Rezeki geubri lé Allah. Roh tanyoe dalam Islam saboh rezeki. Teuh roh lam Islam, roh tanyoe lam taat kepada Allah, rezeki nyang laén. Akhé jih nyang paleng rezeki, roh tanyoe singoh lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Nyan rezeki nyang paleng rayeuk. Tanyoe teugeumeusyeuket rezeki, teubayang laju 200 ribée. Gohlom teuntée jeuet keu rezeki nyan. Teutap lam ibadah, seulamat iman watée maté, nyan rezeki. Maka talakée bak Allah, beugeubi rezeki keupada geutanyoe lé Allah nyang gét-gét. Teuh rezeki nyang gét, mulai makanan nyang tapajoh beuhaleue, ie nyang tajieb beu ie nyang haleue. Seumoga rumoh nyang tanyoe peugét deungon jeuneh péng nyang haleue. Akhé jih, watée taneuk maté beutateumeukheun la ilaha illallah, keuneulheueh teurakhé beugeupeuteumpat tanyoe lé Allah dalam rezeki nyang paleng rayeuk, yaitu syeuruga Allah. Nyoe nyang harapan tanyoe ureuëng mukmin. Cuman buet geutanyoe lewat usaha nyan bermacam corak ragam. Na ureuëng tamong syeuruga ngon sabab geuprang kafé. Na ureuëng tamong syeuruga ngon sabab geupeugöt meuseujid. Na ureuëng nyang tamong syeuruga ngon sabab geupeugöt dayah. Na ureuëng tamong syeuruga ngon sabab geubi ié asèe grah. Teusut lidah asèe mita rot tron, jak tron lam krueng hana, hana rot tron, ié cukup hawa. Geukalon dah hana ipeugah bak gobnyan, geuteupeue ngon peurasaan asèe nyang ka grah. Geucok brôk, geucrông ié lam krueng, geupeuduek inan. Hana geuyue jieb bak asèe, jieb keudroe, tapi ka sat gobnyan tujuan asèe nyan beupuléh grah. Insya Allah, ureuëng nyan asoe syeuruga, Teungku. Maka, ubena amal kebaikan sekecil apapun, silakan kerjakan. Aneuk tulo ileuh lé, ikab lé sidom. Tajak tanyoe tapeubla aneuk tulo nyan beuseulamat. Kadang ngon nyan tamong syeuruga. Kadang ngon péng 1000 nyang neutiek lam caleng meuseujid, ngon nyan geupeutamong tanyoe lam syeuruga lé Allah. Pucak meuseujid saboh sidroe tapeugöt gohlom teuntèe. Karena si tapeugöt pucak meuseujid barangkali meunyoe hana tateumé peugah bak ureuëng laén hana seunang. Péng 1000 tatiek lam caleng han tajeuet peugah. Kadang ngon nyan tamong syeuruga, Teungku. Oleh karenanya, amal ibadah nyang rayeuk tapeubuet ubé ék, nyang ubit bèk tatinggai. Peue nyang geupeutamong lam syeuruga ngon tahajud malam dan seuseurah bak Allah. Tamong syeuruga tanyoe deungon bifadlillah, deungon karunia Allah Subhanahu wa Taala. Até geutanyoe beujroh, beugleh até, bèk na rasa deundam deungon seusama muslim. Beungèh tanyoe iseup, tanyoe ka dua uroe ka beungèh. Uroe keu lhèe, meuawai-awai muat jaroe. Bèk na lam até geutanyoe rasa iri até keupada teutangga geutanyoe, rumoh manyang. Bèk na iri até geutanyoe, jih ka jeuet keu geuchik, lôn hana teupiléh, sehingga deundam. Bèk na tanyan lam masyarakat sesama muslim. Apalagi lam meuseujid. Tameujroh-jroh, teungku-teungku yang berbahagia. Oleh karenanya, mari sama-sama geutanyoe menyatu hati, menyatu lidah untuk mengutuk Israel laknatillah. Supaya Allah neubantu kaum muslimin nyang na di Palestina dan neupeuhanco lé Allah Taala kaum-kaum Yahudi nyang mengkhianati terhadap ureuëng Islam. Amin ya rabbal alamin.